Hai, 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 apa khabar anda semua? Ya, selamat tengah hari ya. Selamat petang, selamat tengah hari, selamat pagi jugalah. Kita tak tahu masing-masing tempat tidak sama kan. Jadi anda makan apa hari ini? Ya, biasanya orang kalau makan lontong lah ya. Biasanya sarapan pagi ya. Tapi aku makan untuk makan tengah hari lontongnya. Ya, lucu sedikit ya. Apa kata kita dengar aku ingin berkongsi cerita pada anda semua dari mana sebenarnya asal usul lontong ya. Jadi siapa yang pertama kali yang menemukan kata orang lontong menemukan lontong dan memperpopularkan lontong. Jadi mari kita telusurilah sejarah, kita cari tahu ya. Lontong merupakan makanan tradisional ya, merupakan makanan tradisional Indonesia, Malaysia juga Singapura ya. Kemungkinan di negara Vietnam juga ya. Ya, yang dibuat daripada beras ya, dikukus dan di dalam bungkus dalam daun pisang. Biasanya dibungkus dalam daun pisang lah ya, biasanya lah ya. Jadi tercipta lontong yang berawal dari ketupat ya. Sebelumnya dia berawal dari ketupat asalnya ya. Jadi makanan yang dibuat ni juga dengan beras dibungkus begitu rupa ya. Tradisi ketupat ataupun lontong ini diperkirakan kata orang berasal dari saat Islam masuk ke tanah Jawa dalam sejarah zaman dulu lah adalah orang-orang yang pertama kali memperkenalkan pada masyarakat kita lah ya. Jadi kalaupun ada lontong dan ketupat di negara lain yang seperti di Malaysia, Brunei, Singapura, itu tidak lain adalah budaya kata orang sarapan di bawah oleh perantau Indonesia di negeri tersebut sejak dulu kala lagi Jadi sejak dulu kala lagi masyarakat daripada tanah Jawa datang ke Singapura dan Malaysia ya, memperkenalkan lontong ini ya. Jadi makanya di sini pun memang banyak orang-orang yang datang daripada Jawa ya, yang memperkenalkan lontong ya. Ya, masyarakat daripada negara jiran kita ni pasti sudah tahu ya. Sekali makanan yang satu ni, sudah tahu sekali tentang makanan yang satu ini ya. Lontong biasanya menjadi hidangan wajib seperti Aidilfitri, buka puasa maupun acara-acara lain lah ya. Ya, dia tapi kadang-kadang mereka makan juga setiap hari sebagai sarapan ya. Mereka kata, menurut kata mereka, lontong ni mengenyangkan ya. Dia bukan saja enak tapi dia mengenyangkan. Jadi meski sering memakannya, tidak semua orang tahu asal usul lontong sebenarnya ya. Jadi alasan lontong boleh popular sampai sekarang hingga keistimewaan dari makanan ini ya. Jadi sejarah lontong dan perannya kita perlu ambil tahulah ya. Ternyata asal-usul lontong ni berawal dari ketupat. Ya, dia seakan-akan ketupat lah ya. Jadi keduanya sama-sama terbuat dari bahan utama beras yang dikukus. Dia berasal daripada beras Beras tu dikukus tapi direndam dulu lah ya dalam bungkus daun pisang ataupun boleh juga daun kelapa muda ya. Ini mengingatkan ibuku dulu. Dia pandai sekali ya. Dia pintar sekali, dia jago sekali bikin lontong ya. Jadi awalnya lontong hanya dianggap sebagai makanan biasa saja ya. Namun setelah penyebaran masuk ke tanah negara Asia kita, barulah tradisi makan lontong dan ketupat ni dimulai ya. Jadi salah satu daripadanya iaitu orang-orang yang berasal daripada seberang lah ya, disebut sebagai seorang yang pertama yang memperkenalkan lontong kepada masyarakat kita termasuk ketupat ini. Jadi merupakan bahagian daripada dakwah yang dilakukan daripada zaman-zaman dulu para pak kiai ya, yang mereka sedang mengembara dari satu ke tempat, mereka membawa bekal lontong tapi lontong kering lah ya.
Ya, lontong sering disajikan bersama kuah gulai dan sayur yang kita sebut lodeh, sayur lodeh ya. Jadi dia campur, yang ada orang dia campur labu siam ya, labu siam, tempe, tahu, tauco, telur rebus, sambal dan keropok. Ya, ini ikut masing-masing daerah masing-masing lah ya. Maka dari itu disebut lontong sayur oleh masyarakat kita ya, masyarakat kita setempat dan masyarakat seberang juga ya. Ya, itu dia. Jadi ini ya, perbuatan lontong ni terbilang sederhana namun harus faham tekniknya. Dimulai dari merebus beras hingga setengah matang ya. Jadi mengemas ke dalam gulungan daun pisang agak remeh jugalah ya. Diikat rapat dan disemat dengan lidi. Kalau tak diikat rapat nanti dia terburai ya ketika kita merebusnya ya. Dikukus sehingga 90 minit ataupun lebih ya. Okey. Kita sambung lagi ya. Beras yang dikukus tadi pun menjadi padat ya. Dia pasal diikat ketat jadi dia padat atau dia kental Jadi bahagian dalamnya berwarna putih ya. Jadi kehijauan kerana bungkusan daun pisang tu membuat dia hijau, kelihatan cantik lah ya setelah dimasak ya. Baunya pun wangi kerana dibalut dengan daun pisang ya. Jadi biarkan lontong sampai dingin agar boleh kita potong-potong sesuai keinginan kita ya. Jadi ada orang dia pandai potong cantik dan kemas rapi sekali ya. Ya, jadi sejumlah daerah dari seberang mengolah lontong menjadi menu makanan khas daerah ya. Ada lontong di merata tempat lah ya. Ya, di merata Asia kita ni. Jadi lontong yang disebut sebagai lontong orari ke Ketoprak Jakarta ya. Jadi lontong itu dinamakan lontong opor, lontong sate, lontong gado-gado, lontong rojak dan bagai-bagai lah, berbagai macam namanya ya. Ya, selain daripada negara Asia lah daripada Singapura, Malaysia, Indonesia dan Brunei juga Malaysia. Lontong juga mudah ditemukan di beberapa negara Asia seperti yang aku sebutkan tadi ya, di Malaysia, Brunei, Singapura dan sebagainya. Tentunya itu dibawa oleh para perantau asli ya yang sebenarnya daripada Indonesia ya, dia asli asal usulnya daripada Indonesia. Jadi seiring waktu menjadi budaya sarapan di negara tersebut ya. Yang telah aku katakan tadi, mereka jadikan sarapan pagi tapi aku makan tengah hari ya. Lucu ya, tapi aku enjoy sekali, aku rasa enak sekali. Nah, itulah sejarah asal usul lontong yang masih popular sampai sekarang ya. Jadi cerita ni belum habis lagi, aku ingin bercerita lagi pasal lontong. Memang senang untuk didengari lah ya. Ya, kalau di daerah aku di sini ya, mereka berbagai-bagai ragam cara mereka membuat sayur lodehnya ya. Biasanya mereka taruh mereka bubuh sayur kacang panjang, mereka taruh suun, mereka taruh tahu, tempe, buah sengkuang. Buah sengkuang tu yang warna putih tu kan. Mereka campur itu semualah. Kemudian ada sambalnya sambal tumis ya. Sambal tumis, tak kira lah sambal tumis udang kah. Biasanya mereka bikin sambal tumis udang ataupun sambal tumis ikan bilis ya. Mereka selera masing-masing lah ya. Jadi mereka campur sayur-sayuran tu bermacam-macam lah. Seperti sayur terung pun mereka ada campur. Yang ada mereka taruh terung lah kacang panjang, sayur terung, buah sengkuang itu mereka potong kecil-kecil lah. Memang enak habis campur suun ya. Mereka campurkan suun dan tahu kering Tahu kering ataupun tahu yang biasa-biasa lah ya. Yang ada pula tak campur sedikit sayur kobis. Ikut ragam masing-masing lah ya. Nanti anda akan melihat di aku paparkan di skrin ni ya, macam mana buah sengkuang dan yang ada taruh serunding daging pun ada ya. Tapi yang di sini aku tunjukkan serunding biasa sajalah, serunding biasa ya, tidak ada serunding daging ya. Yang ada taruh serunding daging pun memang enak, memang sedap rasanya ya. Sambal tumis serunding daging, yang telah aku katakan tadi sayur lodeh tu taruh suun
suun, kacang panjang, sedikit kayu kubis, ya, buah sengkuang. Ya, ini dia buah sengkuang ya, yang bulat ya, tahu tu digoreng ya. Digoreng boleh. Ini sambal tumis yang sudah disiapkan kan, cantik sekali, enak, berselera sekali ya. Kalau tanpa sambal tumis memang tak enak. Memang tu tempe ya, tempe ni dipotong-potong kecil-kecil lah. Tapi kalau boleh tempe tu jangan digoreng. Ini suun mesti mau ada. Kalau di daerah aku sini mereka taruh suun tu dikukus dulu lah ya, supaya direbus dulu supaya dia lembut. Kalau tidak dia keras untuk dimakan. Kemudian kita potong 3-4 lah supaya senang dimakan. Kalau tidak nanti panjang gitu kan. Telur tu direbus. Telur direbus dulu ya. Direbus beberapa biji telur ya. Memang enak. Tapi kalau telur telur dadar ataupun telur mata lembu tidak sesuai ya, dia mesti pakai telur rebus. Memang kenyang lah makan lontong. Kenyangnya ya sampai ke petang tau. Kenyang sekali ya. Memang pandailah sesiapa yang mencipta lontong ni lah. Terima kasih diucapkan lah siapa yang mencipta lontong ni ya. Ya, ini zaman dahulu-dahulu kala ni ya, mereka sudah tahu mencipta lontong ya. Sekarang ni kita hanya menikmatinya saja ya. Ya, itu dia. Ya, aku ingin berkongsi cerita lah daripada kawanku Cik Minah ni ya. Dia kata dia masak lontong pakai kuah lodeh yang selalu dihidangkan buat sarapan pagi ya. Ataupun juga hidangan di hari-hari tertentu lah, di hari perayaan dan majlis apa-apalah. Tapi lontong istimewa lah. Jadi ada orang yang mengatakan lontong dan kuah lodeh tu tidak patut dihidangkan di hari raya. Tapi bagi Cik Minah ni seleranya masing-masing yang mungkin juga berlainan tempat adalah tidak sama. Lain tempat tidak sama caranya ya, macam di Malaysia, Brunei dan Singapura caranya mungkin berlainan ya. Jadi walau apa pun lontong ni adalah makanan kegemaran Cik Minah ni, kawan saya, kerana dia ada banyak bahan sayuran dalam kuahnya. Dia taruh bermacam-macam sayuran yang juga dimasak bersama udang segar dan dipadan pula dengan keenakan sambal sotong ya. Dia pakai sotong kering tau ya. Jadi sotong sambal sotong kembang berkacang yang pedas dan berlemak. Boleh juga dimakan bersama sambal ikan bilis untuk dihidangkan. Tambah Cik Minah ni lagi, dia kata ditaburkan bersama tempe goreng. Tapi dia goreng ya. Yang aku cerita tadi, tempe tu tidak digoreng, dipotong-potong, dimasakkan dalam kuah lemak saja ya. Jadi dia kata dia digoreng tempenya, jadi bersama tempe goreng yang sudah rangup dan ikan bilis. Jadi goreng kerana terpikat dengan cara mbak ya, jiran dia tu berasal daripada seberang. Dia kata menghidangkan lontong jadi di majlis rumah terbuka. Jadi dia pun mau cubalah ya, dia pun mau cuba bikin lah ya. Jadi dia kasih tahu bahan-bahannya ya. Dia kata siapkan 2 inci lengkuas dititik ya, 2 batang serai dititik, 500 gram udang. Kalau anda tak nak pakai udang pun tak apa-apa, boleh pakai ikan bilis pun boleh juga ya. Jadi 1 kotak santan segera ya, ataupun santan yang segar pun boleh juga, ataupun santan daripada setengah biji kelapa lah ya. Jadi 1 batang carrot potong lobak merah tu dipotong panjang, 7 ataupun 9 batang kacang panjang kacang panjang tu dipotong ya, dipotong pendek-pendek lah ya. Jadi buah sengkuang yang sebagaimana aku katakan tadi, campur buah sengkuang tu dipotong pendek-pendek juga. 1 bungkus tempe ya, jadi dipotong ikut ibu jari lah, ikut jari penunjuk kita ni dibagi 2 lah ya. Sama ada anda nak goreng kan, nak campur sekali dekat kuah lodeh pun tidak apa-apa. Tapi kalau aku suka campur di dalam kuah lodeh tu sekali ya. Jadi dia sebati lah masuk ke jadi kuah santan tu sebati masuk dekat isi tempe tu ya. Jadi bila kita makan kita rasa lemak-lemak lah ya. Jadi tempe tu 1 bungkus besar lah yang ada aku tunjukkan di skrin, nanti ada tengok ya. Jadi 3 ketul tahu ya, 3 ataupun 4 ikut rasa lah. Kalau orang ramai 3-4 ketul enggak cukup. Lontong kalau tak ada tahu enggak enak ya. Jadi sedikit suun tu
segenggam lah, bukan sedikit lah. Kalau semangkuk, pasal dia nanti kalau sudah direbus nanti dia berpecah kan. Tapi dia muai jugalah. Tanpa suun enggak enak tau lontong. Sedap suun. Jadi 3-4 keping apa tu sayur pucuk seperti pucuk tahu lah yang direndam ya. Kalau anda tak mau pakai itu pun tak apa ya. Jadi sedikit kobis sebagaimana aku katakan tadi, sedikit kobis cincang dipotong kecil-kecil ya. Jadi bahan untuk anda kisar sebiji bawang besar, 1 inci kunyit hidup atau 2 sudu kecil kunyit serbuk, 1 inci halia, 3 ulas bawang putih, 3 sudu besar udang kering, rendam bersama air seketika lah, direndam seketika. Jadi bahan untuk dihidangku bersama ada orang nasi lontong ni mereka ambil memanggilnya sebagai nasi impit ya. Kalau di daerahku ada juga yang memanggil dia nasi impit ya. Nasi lontong tu dipanggilkan nasi impit kerana kenapa? Sebab dipanggil nasi impit. Nasi itu kerana nasi itu dibungkus ya, dibungkus dengan kain putih begitu ketat sekali, kemudian diimpit dengan periuk, diisikan dengan air, periuk besar tu diisi air sepenuh-penuhnya supaya dia berat. Jadi besok tu kuih lontong tu sudah jadilah, dia sebagai nasi impit lah. Kalau daerah aku kita panggil nasi impit lah pasal diimpit kan. Ya itu dia. Ya, aku sambung lagi bahan-bahan tadi yang belum cukup lagi. Bawang putih, bawang merah sudah aku sebutkan. Sedikit lengkuas, sedikit serai ya. Jangan lupa lengkuas serai, dan santan ikut rasa sukatan anda lah. Kalau anda ramai, pakailah santan kelapa tu lebih sikit ya. Santan kelapa segar ataupun yang sudah instan pun boleh jugalah ya. Ya, jadi selamat mencubalah untuk anda semua buat lontong ya. Selamat makan lontong. Ya, terima kasih atas waktu anda. Kita jumpa di lain kali ya. Terima kasih sebanyak. Terima kasih banyak. Thank you so much guys. See you for the next video. Thank you. Bye. Love you.